Well, tá ban takeísteach na sem a bhín sa well, gur mála hen staid, camará, agus bheith cuairteocht agus galvantáil agus sin ní mórad ní chanéla. De chéad fáilte seach úrad. Gur maid Eibhlín mé géisi letan sin agus níir tam náras an nuachtarán nó was a dála cheart a bheith bailá íar sa bhúir agus mismuinte brávín sa. Nú sa gúirt. Ó chunne má chaisiún mar Ina siún caneach tú. Centa nach chun mar an éinemar chum go Eanach Dhúin a mé muid chluiste faoi Eanach Dhúin ó bhí muid na gasúid, a bud níar a mis sa ganta tún riomsta cardin sin am bilí agus mé agus bailá íar thug siad hart me agus síach sé múra centra a min na tainim héin agus ní chaimé roiáda leis mar sé rochasta cén cecha le litrú nó cin chialatá leis an banin se le nuomhcúna nó bantige le Eanach nó bandach bin alach bin Déta go Eanach atána dig an tú Tá go leor legan nach éidir scéil sin. Fra baint ag Eanach freisin le caplera. Ó tas is se ben gapel ma dera Ke me mis na rosti chéad leile ce leor. So tá go leor mí leis an éim héin agus nílen sacrúáin ma dera agus ten sérád ma dera. Sínach simúla cantar tá kegel áúr náisiún agus idir náisiún agus bainte go le ruí agus le tíarnaí talún agus leis na flahartaí agus na de bargós agus na blacha sin tá goáile. Ja ma heiti mar bhórá cín agus tíireachtaí mo go super Regans nó Regans ma de sé an sin casúisteach léin sin. Agus ten tú sí gotí hosa mis go sépal ten túisteach ní chéh tá céhálan sin se mé sin bá. Bhí tá benálín mun sin Eibhlín tar freisin agus tá garíálainne agus teach ceantaí. Schmuid mácha go gabháin go bheiceach muid garí. Muid go réisi go sin rí féidir cean ag me bhhecha seachna chun ben tenim bhí teangan na tína cearta agus bhí me chu ceist ar bhar bhí caiinslam stop me caiise gur a cearta go dúte bhí cearta na Iúil sin sin fada de agus nar bhása sé buon déidir cearta man níl tábhah céanna leis geartas lá tá nehan. Bú ceap me gur álan rud, teis go le scéalan í bhain ar bhealach, ceap me gur álan i rudé gur chuine siad a taine mé teach an cearta mar sin ná agus sprálamsan na rudéis sin ar chuine daoine snáhín be go maidéar leis lit an rudí choún. Bainte go gentar se leis a réithríiste leis a gríiste leis na lachlannaí leis an Reformation nún áú mór créide hála fadó an ceangal le Burundi fiúháin agus an tragóid mór an Baháin. Agus déta mesta cefáir an ceangal sinna fádán agus sé an miseráí an dóig go maiall ar a goirip. Siit se tóí hart ar a goirip agus mar bhí muidir all a hanú me caiintear Gaile. Tógún na tíhiach, tógún na bailte mai dera harta na haimne buín an highway Jacob mai dera agus buín an bellach trochtala agus cosan seanús nach I cosan siad a tain fada. Hosa meg techa fphobal mai dera, tógún techa fphobal le 93 agus hí tinne an dothú chuidirrá 96 bar déir lob an echóidú íana. A tréis córdin na Vaticana an nuchar siad cuihór agus rinne siad bhíh marmarán agus rinne siad go cóidúáin déasar maidide leis an Vatican maidide leis an marmar a chu a rúsáide. Ach sin písa bhhailm sa cosí sa beganíir agus níor choilmi se caiintír cé nach chud secha fada sin ó hálaise ná maiall ar an tehead Michael Courtney. Ferlíanta sagart cha sé tamil Josh hartar bailile le choíochan sin agus bhí sé mar nunciónna fear ionad mai déar ag bápa go leor cantar agus bhí sé mar titular Archbishop at Eanach Dhúin. Déta ceiste chum cisa macha sin. So bhí Eanach Dhúin bhí sé na Jóise fadó agus an sin de réir mar a chun na bliantach an cín Ceanglúisteach le túme agus ceanglúisteach le Gaile, so ní se butna hains Jóise I léig nó ar ceall má déra factor duine ní ganas ar dar ire, but bhín an gradam sin má déra ag duine náta cén titular Archbishop agus tá se fósclaise méid fearhála ag espacála I hála nó áireach. Ach bhí an fearseán tá héir Michael Courtney bhí sé mar titil gus hanna sé cuairteach go bhí sé de ceúra an chéad na decha fphobal agus bhí sé le fille ag dean na bliana nó ag túús ráhíle sa cehéir. Ig an ná bhí sé sin mar fanna de fápastói agus mar hailóid sanna siochan agus bhí sé Burundi agus ag an ná bhí sé díireach a tíoch go dtí an tám gur siad gur an tíochanna go raig go má, bhí go leor tribhlóid I Burundi agus bhí siad bagnach
críochtnaí mai deara leis na cuasaí siochanna de tasmaoine bhfuir tuisgart éidir gur teagach na deamaí éagsúil le chéile agus bhí sé mo láháin agus nar cathha. So for sé bás a Burundi. Fear na siochanna détarrá. Agus cifáil me cente bhfuir tu go chorpaháil agus bhí an tochra dobradáin mar bud dobradáin é ach bhí bruntan is cennaí ag muintir annach cuaine tortó an maitar was an hatamóir do bhín sé in Espach na hagann se hart le hain dómh Vespach. Bhí ceanna cub sin ceanán ordináid ach ceannaí le tortón ar go sé réis. Agus bhí cuiúéisin go dtí an tochra de maidíach fagúir ar a gundra láisina. Muintir annach cuain for sé réis an maitar maidíar an hata ard sin. Agus tá sé sin sa tépal, cheap me gur se go hálan mar chumnachán ar i scéil sin tá was nec na haltar tan maitar is de musca álan in sin. Agus lena híh tá an téadach efrin bhí ar in Espach an lá thornaíha agus freisin na cailíise agus mar sin dé. So cheap me gur se go hálan gúlan cumnachán sin agus gúla cheangal idir náisiún tá sin ná idir réad hain mai déar agus Burundi agus a ríos na Gaeilge ggéir a bheith déanana siochan náteach eile. Well ar dhéiste gránam. Go dtíadach. An sin anú sin rud a chudan hains le annach cuain na ní brindan anógus. Círeacha agus mar bhí sé ná? Meú cit a gána? Cud a gána deirtar ag an nám gur an cleachtas ag ruhiime déara stóin ar a chudí dro na Crístiachta cuirethirt go hagart nó go ab nó go duine bennaí mai déar ar meala sin, gus háda sé hir sa cúga séúis, tá muid goil siar a bhád agus bhuna sé manistir álan man sé manistin sin agus na héistú idir bhela si go dtíon céhs bhí le an síomh eiceil ach ní hinní an bhainnistir héin mai déar mar tógu manistir eile as a cín sin mar tá galhád siar an tú. Ní brindan héin bhí cheangal aige le tún, bhí cheangal aige le níhíir le bhí dún, bhí cheangal aige le clún ferta, bhí cheangal aige le clún micnós. Tá muid a cainte an níos lúna céad blian ní páric na is muinn stóidegan, so tá muid a galhád siar. Níomh chlumpal le hána agus ileanna í agus Gudíra, so sin na jamla céan iad bit timpla cantar sin. Idir síhann sin deirtar gur thóg duine gur rí chrochil gur thóg sé ártempel ar an sin agus gur heas sé sin go dtí teart na Normánach. An nó thug na revision thug na lochlan é fá faoin manistir héin agus sin le lín an scoil Reformation mai déara agus tháinig áú ar fáidir agus tá sépal protestónach níos faoidir siarna is a rilik mai déara. Sin is fiú mór a le breanúin in na fáracha sin mar tá bíon muid tartamach bhí deaman na éagsúla, cha muid rágúil ob bud iontacha dhéanana ag an Eibhlín dram na Eibhlií Eibhlín OPW agus a chuáilne tá cuineach go na fáracha sin agus oberhór víteach déan takap. Na héintúiste san rilik le na híomh tá leacht álan in sin le hain gorta mór agus mór sporte. I can híar na rilike sin digant bhí dreforig ní brindan ní briga BRIGA ní chlusin muid cent mór an ar a sin agus bhí chum strachttííhar níor fol me agus bud bhí sé deamata rístam agus chluistigh mo letísa. Gotíireach agus bhí rá cráifach mai ar a hartar híar ag can híar na rilicin sin agus i dechaine sin necha bhígan tú agus an sin anú nuair i ríis na héú sechan sin tá forchaí álainna bud ní héan átíiricha ar ní brige agus lech leanúna mar tháinig grúpa eile ban stoi go bíon róh chuidáí ina níos sin sa chaisiid sin blianta an freisin i dgan tú. An siplepatúnach ag can hen rilicin sin tá se Harbheith sa múr mar fecinn tú rís in eiltireacht álainne tal le fecallan sin agus tá fuineog álainn Roman iscin sin agus deirtar digan tú Reformation bhí
bhíon cahannaígus na treideannaígus an cocuireacht mai deara tarlú idir a róibh mai deara agus na henglaánnaí. Agus deartta go méidir gur an néir ón manistír ní bhrindan beidir a tugu an naneog sin, bud is cum a céasa tháinig sí is álan ígus is fiú mór gáil isteach. Samla gur sin nána leití thuirteáin. Chudíireach sinna bhí marrá. Sinna bhí ránnaí hanan ar bhí meisiúil háart. Salan opir. Agus bád agus bíine heasta. Godíireach agus an obair cluthe agus a mín tá méidin sían agus cholathairtain sa látainine hána. Scélín áil is bailm san na scéalta na bhím scail háart scélín áil bhí sceach cholam ciile. Sceach cholam ciile. Bhí seán ará cholam ciile. A bhí thug cholam ciile thug sé chuigh tú cholam ciile cuas ar go leor, thug sé cuairt ar áan, chu sé tíide spideal agus chu sé an mantrin híos anús, agus sé lára go choisí san sin tá an bád cluthe mai deara hís ar an mantrin. So deirta gur sé nó nóháin an annach cuain ar a hifnis agus go hóla sé clogad na manisteach a bhil agus ceapan siad gustechas árain. Ná annach cuain agus árain bíon pí a mathhhaile, but bhí ciúnas an agus an nuhuiid sé stechan nach chuid paidiróireacht mai deara agus bhí caiise gur an maidisúla agus chu sé an maidisúil sí sa tála agus an sin ar is stopaclog luas sé leis agus rinne sé deamad an maidisúla hort leis agus set Eibhlín cad a hála nar ás crán san náit ar háise an maidisúl. Agus go dtí an látainne han tan crán le feiceálann sin nún sceach le feiceálann sin agus. Ní leon deisán nuain seohfuil. Bhfuil sé tríród a bín tríród a ban le cholathirt Eibhlín tá tríród a gúil sábhailt ón táirnachán, í an táirnach na an dochar hartan sin ní hárló an dúirta fola hartan sin agus má bhíon fúvar manú má bhíon blá má deara ar a grán bei fúvar má han. Ná tá taibrach I bannaí hart an annach cuain fer sin ní am bhil lecham ní cormach agus ní brendan hain. Tá cuislan annach cuainan teigi ar YouTube agus tá cursís álainn ar chuisleán annach cuain agus tá lála go chain má tá sé lábh príomhide chunis agus cuihór choir. Idir a chuirib agus a tála an tála má álainn tamhan. Nuair tá tárann te méid sin líomhnís rudí aráid cantar catúrá bíon na rudí sin go le chéile. Godíach bhrálam sa fáilte má chuide cinint ar an rihna crísteachta mai dear ar an na drúd agus na pagán agus na dramanna se ar fadan bíon go minic tá mé cinnte goil teola sin agus níon miseachtart písaí be go bíideach an maidin muintead annach cuain. Bainan deirta go mainan an cuisteán sin le carú tríhuiistéag carúisteag timppel bheala sin. Hí sé go géibh tá chéhhálainn agus na báide bhegann sin agus an tróna bhíon snúna se go hálainn. Agus bhí in na gasúd vegus iad a snáb agus na tiismethirí agus an taim go deoach go mai deara. Tá muid a caiint a goidir biding an tú agus caiisiad bheith cuamach ag an ná céanna bhí me chuir ceistar a bud an deotaí na tain, ba tasa go cabhfuil siad a snáb, má tá sí har a bheith dam mai deara. Ní se an nálach. Agus sa ceart stoi. Agus nú hís an sin betú beanú núnach de tú ná múlte guí ag ceálatá idir mo cuilinn me deara agus. Sí tá tú ar a tíomh hall an choirib agus na bhíns tú clúis me deara agus áta bin tú beanú nún ar annach cuain agus is álan ar ó sin agus go minic na heis ó bhrí bheanna siad th cían agus tá siad an sin me deara bhreanna siad gur siad ag íar na spéidir sin me deara agus go bhór spórte. An nún sin chéadúí riomhá muid cantéir annach cuain na deara an baha. So bahú an baha hála me an fúhar 8:58 agus tá lecht cumnachán álainn sin. Agus na henimnacha grantair. Chu sé an main mai dear go seaige a gomnacham na is swinnis túir. Tram daoine dína gnárod, iad go léir an néanach. Iad a ggéir coppla peí an na stóir heb cid bléad díalach. Agus bhfuil deirtar gur chuir an chuire sin legan bháinna siad a mád mai dear agus an sin gur chuir duine cinn teile gótáin le hen Paul sinne an Paul sinne a chlúdach mai deara ach bahuiad. Mór an smád. Deirtar gur sus le tríoch ar a mád agus níor sábha luach coppla duine. Agus níor is swinnis tú cantar mar sin agus méid sin daoine bheith báte ufasacha rudé. Tá an leachta aon tá se go hálainn agus má chúla ní léon rud áféiseach a ban leis mai deara. Tá sé i gúnas an sin agus tá na seanchrainte tar fascaáide tar á tíhíorá agus
Pishin begúáin versa begúáin as ó an reftriad. Bhí sé bád agus bachú na daine, scap na cuide nún sa tnáb, is a dhéanach an sin na bhí an tár mór dínta. Eanach Dhúin agus 8 mrá, bar deirtar gur 8 fearhíán agus Eanach gur bachú níos mó mrá ná féidir. Eanach Dhúin sin tónig mehan agus murad a bhí caiintlinn murad ní Chonaola agus anú mat sib gur a chuid a hort go murad choléanáid nó féile nó níl sam dína tá duna cuiltnaí nó rudí mar sin tá a í héin tá mig murad go leordaí chuid í teachtarach daine a géidir sníir.ai mat sib gur a chuid a hort go murad choléanáid agus anna bhí me caiintlinn sin tríle agus trá agus Tuile trá a chainte an lá, as páric ó fláirta an sin gar ruach reisnin sechan. Tuile trá a chainte an lá nach deas, tá ceanna lán, má hagan se lib.